Hola, hoy te voy a hablar sobre el amaranto. Es el producto vegetal más completo. Es una de las fuentes más importantes de proteínas, minerales, vitaminas naturales como la A, B, C, B1, B2, B3, ácido fólico, niacina, calcio, hierro, fósforo. Tiene altísima presencia de aminoácidos como la lisina y tiene muchos beneficios. Entre ellos ayuda a la salud del corazón, regula la presión arterial, reduce el nivel de colesterol, ayuda a tratar anemias, ideal para personas diabéticas gracias a su índice glucémico súper bajo. ¿Qué tal, eh?